Утюхасырдан солуну көрөгөт студияга Виктория Федорова үлелибин. Премьер Михаил Мишустин дойду бары регионугар халана хардыны контролдургангарда. Быйыл кыгын элбек кар түхэн сорох регионга кутталлах быхымайгы бөскөн сөбенетте. Маныхан хеленяга куттал суық болудун болгомту кинигараларга соруйда чуалан рақсытар Сирге Уакка. Арктика Голора регионнага программа Арктика зонатын сайыннарар федеральный программа кире. Тустах сорудага Михаил Мишустин берді. Илдархан Айсы Николаев программа сүрін қайысқатын бәлетеді. Онна петінен Маныхо Голору өйөйін тегеге сайдықтақ, итені кенелер доробиялара бөгі боларғар услобет әрелліқтақ. Уэрақтайын этно культурны тыллар уратыларын учуаттаны тыллықтақ, оны тағанан программа етінен көс осколаларға онны ұғыянларға өлелер педагогтары әбей өйөйін тегеге қатшылықтақ. Республикаға неделі ұстата тымный бұт тұмулабы жонық саана 9 тұхын жаттан тағысты. Бұтығынан Роспотребнадзор управление тәхетінлерер. Бұ көрдіру эпидемиологическай бұроқтан 37 бұрғынан үрдіктен белет әділер. Оттан ғылжы бұт жон опсияқ сааныттан ағы 10 бұрғынан сәттетіттен 14-дігер дере састақ оғы. Жокускайга туймада агрохолдин сайдытыр тухолам мыцылын ақсыныдылар научной-практической конференция үлетін сағалата. Маннаты қағайыстыватын чуалан сүйөхі сибине курсы ететер тухолам мыт бопростыры көріқтірі. Терехінтен дегі корреспондент мыт Иван Яковлев бұғы себәске холбонор. Ваня, дорабо, терехін тухынан етінерегін істебін. Виктория Дорабо, Кырджек Туймады Грахолдин сайдытыр тухламыт конференция 2019 сылақтан сағаланы тылылар, онтын бұлырын хомайоқ ен пандемиянан севестен тоқта бұтам. Онтын бұл конференция ұра кенген бәл атын регионартан кітап. Үлі қамытын білістілер, етеннен практически уйрага иттылар. Төхөдө сибиняны курсаны сөйгүнү ити атын регионарга уратылагын хин сүнне бир. Онун биги курсаны сибиняны сөйгүнү итер хайстылар бытыгар кинлер опыттара улахан туханы агылыгам. Онтон конференция туһунан сейли туймада грахолдин директору Петр Ефремов кепсептин салгыстыган. Ее основное направление вот хайс вот найдет на хсюхене. Он на свинелер валлар, свинелер да, катасино комплекса, он на нюнгри птицефабрика, то он на сокосновой эмибир птицефабрика лахпут. И не на ноту блиген варта телите вот ахсан вот уст ухан телите вар, ул телителер вар то витергал блиген хамай. Мел тох соус пут, то хамай бо будрин ката миха кирон лидир паби о пабида ямбар, он на ката блиген ми кине хайдах дальше хайдах тага на ми бахан ми Сантар Булаха конференция бүгін устата салғанан барыға манна туймада агрохолдин игер бар тәрелтелер салаятчылара, вілеттері келеннер бұ атын регионартан келбіт үлжеттар бұд научны практическай үлелерін білсектірі. Виктория. Ваня, хетінлерін еген мақтал, соңыны салғыбын. Қараты қылын сөйлін күхіңі суот учуот бастығы түхімеға түміктенне. Қылы сөйлі үз көріңінен учуоттан инспектордер опсай бұлттанар онны ұраты қарыстанар сердерге кәтен бәлетілдер. Екатерина Мосова материалы. Бөлін күрға қардан әбдетчі тұнары қыл бар бұд. Маннық күн жыл қылы суолурға әгері болығам. Төрт атақтақ сұя қары оймабыт суола жәрелен сыдар. Кыл сүйел қанна орох тәбәрін уаты туарасылжарын инспектордар уапсай бұлтанар уана ураты қарыстанар сілдерге кепейділер. Холбон 5 тыынчы кәренге туғайыға иккеде сылжалар. Бастан 4 атақтақ ұрыққы суолын қарынан қағыян әбетер туара сотан кепейділер. Нөңі күнігер әргілден келен кыл саңа үкте әбет суолын сұрыналар. Республика дөн уапсай бұлтанар серге 2 тұйынша 700 тон тұғайынан күл сүйел ақсанын үшеттулар. Маныға қас бірде қайысқан 5-тен 15 бересте ұсталақ болар. Жану бұл инспектордар әті тақтарынан керген ағалар әбетер бұранан сылдықтарын әме сөп.
Төнен бултанар сир ыраанан тайыр соччонан суот учуот ыра кеңир. Мирней инспектордыра саамай элбегай сүйс уан сәтте тухайыны тарияллар. Маныға қая бүйгігер уаны туындыраға кылықсанын кетәбеттер. Аны туран тыятағы арғаққа сытарынан білігін чоқ едан бат. Онтын ардай ағылағы ағалдар әрәрі сорғыр сыйпара қалбарқай болуын сөп. Дағдетер бүрін судышнай ходылықын. Соответственно, учетчиган была на кастомаршрутке бит бірені кастадағынып. Сыйға қалты бол батын туғығыр суот-учуот анал немалақ, түрт атақтақ тоқтан ағыр, етенне аңе өстебет сірдерін қардарды оқсуындыран күл суолын үллерін кебеллер. Инспектордар әтелерінен турттас келін білле әбілі біт. Турттан бұл центральный заречный ұлықтыға Ақсаны шүгай ұлықан. Таях кенеме повсеместно стабильно тоже. Кисах санает битураж. Бұлырыңы кістыққа 16 тұғынша карточка толырылыпты. Бұл әме отчы болара сабалынан, улыстарынан суот учуот түміктеннем. Оны бұл департаменігер өсе ұрытан, нардан, күл сүйелі қанын қайдақ ұғыра, ұсыстар ортыта чопчу білдеген. Отчығына бұл тұр квота бұлдыған. Екатерина Мосова, Джулус Никентьев, Чапускай. Жакускай коробка бүлүлүр сол кытытыгар турар бөх тоғыр серге бағар көрдігенен боқсу үлеті күйірер. Эбей көрілі техника көметінен отумыр ораллар. Барда тюрдан тантақса темір көлі сол бұға сылжан бұыстала суық үлелер. Бұға қолон 500 квадратный метре еңе бөх ұмайыр. Корад жағалтата бағары тоқтотар үлені тұз контролға тұтар. Барда алтта коммунальны сұлыс бөбереге әдет үлеледі. Санатан әттеққа полигонға от аспы бәтінсе түн тұрбуда. Полигонга ике бульдозер лидерар, из погрузчик пар, без самосвал постоянно был полигон игр бар. Антаганан был биеги манна корта та ними грунт он кумаха головит, был улет охтова баратурар. Был инертный материаллар нан был умай турар тохтар хаваллар, кислород доступен салам береллер. Умай дальше тарганматно он барбатан курдук. Аммалуғын сатағайыптан түріттәк Жакускай Коратолықтағы Михаил Неустроевін бәлікке тақсығаттан бәж әргін болуынан, нехеленеға арас қайысқала хүнгінің орыр, кене таңасқа бұсапқаны түхәреге, ииске сақасылан үләлер. Амматтан түріттәк Михаил Неустроев Жакускай Коракка 2014 сыллаға көңін кереғіттен бәж жылтын тәрінен үләлер. Ол күрді социальны арендаға түбхен квартыраланан Субу Джефа етігір инбәлеттерганан 2 мастерскою арен үләлетер. Манна инбәлеттер сақасқа истенәлілер таңасқа бұсапқа раз көріңін түхәрәлілер. Оны таңас үттігірін бі олырын үлі бітір оны бі чисто компьютерінен үлі бұл апыч олырын. Бәвір өпті аға өттемет. Оны талан барамыт, аны мандық аппараты. Вышивка кейін тұқы дұқы өпі өттемет. Мандық аппараты мен центр занятости мен үлігетін әнтерес ол қатшытынан көмілі өнерін, оны бәветті мен мұны ұт қатшытынан. Оның көмілі бұл аппараты бұл бұл. Сотрудағыта Михаил инвалидтер общественный терілтелерін атыттан, народный бюджеттен проектор күрақтарегер күттаны өйебілі өлбіт. Кенелер Жакускай Корат соларын бір үксін тротуардырын оңырутығар проектора бігеренен олыққа керер болбұтыттан өрюлері олыған. Бігайыны бұтыр тротуардан кайыны жоқпыт, оны бордюрдер мәдейлер бігі, әветір тротуар бұт, бартар жанал бұт, оны суолы тақар бұтығар месиестер балыр дейді. Эти диски мы кайен такого опыт. Эти проблемы бы гарик ходим, это то, но мир мы кайлас кайлас олы кытта. Кытты хамы токуйдан. Оно бордюдары кытчаты кайден. Оно ол тарату адыр көндірін бері кайден. Ол проект көрейдак пытти да. Ол он тога кайта. Маны тағынан Михаил Остол тенгенен жарыктанан Россия спордын мастерын норматын толыр бұд. Спор школдың бітер бұлантын спорды кытты. Кстати, с этим нефтем было, но директор матаха тут не имеет и без двух полуретолий. Я видел, что птах тем холорами то хотели низко, как он бибидим, а стол тебе не гер. Но голова на него не вун. Он там, то он что-то говорит, мы лачим пенат России. А мы лохан результатом день, то есть вместе уладил там Россия. Михаил и Никитин была на Альбех, сайдына кытты тәнге хамсана, сама сюрреннере киллере турар бағалах. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Саха телебидение тә Амма. Жакускай гыгытылықтақ кейкбоксинга Россия чемпионата сағаланыра ұйық ғайбат кем қалла. Сахасырен сүймердемет қамандата күріқті еге бәлемнен етін беге ұстар бөліқпіт кәтен көрді.
Владимир Попов кикбоксинга республика Сюмер Демит команда тыгаркирен, а на вис неделенен Россия чемпионат тыгаркирсега. Кикбокса К1 көрінгер сетихилях тыкыт тартуыттан кене күлақсын ұтымнақ тыгжартынар. Барды тоқ локи кем бол бака, метову кем бар бұла. Ами ближе к ММА хочу тоже. Что бекфес им бар бұлын, тобу кейін. Ола тақпыны бары ММА керем. Неделя то бесе жарты, альбақта жартын, күнге кете жартына. Вот, с понедельника до субботы жертвы на них. Вот в основном ОФП, школа, он груша, снаряды льют. Эпидемиологическое положение на киллере любит хачахтару олор жарыктары на мея хачахтабыта. На раз юрдюк тахамна күрәхте хилерге республика чехин көмискюх тәк спортсменнар ким туз тренергар ким бейте жарыктарын келлі. Маныха сүймердіме командаға кейір бит сүйінбесетте оға ақсын нерайтан сағылан бейге жарыктарын сағылатылар. Сборная был Биролом Кирда, чемпион Дальнего Востока, Кадинга, Семенов Родион, юниор Дагуан, это Астахов. Бит до боя Хоттеран Королик, а так Каракурахтегилига Каттерета. А так, блин, и кего было Улахан Курахтегилига Каттерета в Дальнего Востока, а мы Улахан Курахтегилига Каттерета в Дальнего Востока. Улахан Уесаху, там был чемпионат России, конечно, был самый ответственный, на Кадрюлях туда был экзамен. На новый уровень тахар. Директор Сергутюлен оғылар Москваға онына читаға тиен күріқтес біттері. Теретенге ұхықылын чемпионаты гар әмейі кирсе біттері. Күріқті хилерге кирсе біттігер бейіне бұдан оғылар әділер. Оғылар бұты ойдырген бейі заключительный этапы бұл батағаты. Әрдеттен тахаран кәбіхеріме табылды бат. Формалары келдері табылды бат. Бұл мен хана бар бірейін оғыларге формалар кирен әрелер. Онан бұл күріқтеге болыр, бұлықта күріқтеге бірдегер Россияға бұл оғылар аптемалі формулары керендер ұжы. Күріқ барынан, тоқ барынан бәбі дөйді бұдығыр бәлірін көдіреді тұрайын әрдемін. Кикбоксинга Россия былгы чемпионат Александр Иванов андыгды чемпионин атын сүкпете 30 сылыгар аналар. Кенеті 1991 сыллаққа Себескей союз спортсменнарыттан бастакынан андыгды Қатақстан кыхыл көмесметәлі ылбыта. Евгений Тойтонов, Ильяс Ремятников, Сақатлі бінетті, Джокускай. Бұчас Қатақсықта сонымыт етеннек, әтенгі сылджың, аңызғы эфирге күрсеу қадері.